Ndimafuna ndikambiza njoka ya mkuwa. Tamvetserani Bible limalankhula mawu Numeri chapter 21 verse yake ndi ya number 4 kutsika musi. Numeri chapter 21 verse yake ndi ya number 4 kutsika musi. Bible likunena kuti ana a Israeli ali mchipululu muja adalankhula motumbwa, adalankhula mowukira Mulungu, adalankhula monyoza Mose nanena kuti mwatitulutsiranji kwa Igupto kumene timadya ndi kukondwerera, ngakhale timavutika komabe timadya mkate umapezeka kutibweretsa kuno mchipululu cholinga tifere muno. Ndipo Mose anatenga uthenga uja napititsa kwa Yehova kuti imvani zimene akunena anthu anu. Ndipo Bible likunena kuti ndipo Yehova adakwiya natumiza njoka zamoto, ndipo njoka zamoto zimati zikaluma aliyense payekha amafa. Mpaka na zinapezeka kuti anthu aja anayesetsa kuti athane nazo okha ndi nzeru zawo koma sizinatheke. Nabwereranso kwa Mose namuwuza kuti Mose talankhula molakwika, tipemphere kwa Mulungu wakoyo kunena kuti atichotsere njoka zamotozi. Ndipo Bible limanena kuti Yehova adamuwuza Mose aseme njoka ya mkuwa, aseme njoka ya mkuwa. Tamvetsera, ndimafuna ndikambeza njoka ya mkuwa. Panali njoka zamoto zimene zimaluma anthu aja ndikufa, koma panali njoka ya mkuwa imene inabweretsa moyo. Tamvetsera, anthu aja anapita kwa Mose namuwuza kuti pemphera kwa Mulungu wako kunena kuti atichotsere njoka zamotozi pakuti zikutiluma ife nkumafa. Ndipo Mose atapemphera kwa Yehova, Yehova anamuwuza kunena kuti ndikuwuza useme njoka ya mkuwa imene uyipachike pa mtengo, kudzali kuti munthu akalumidwa ndi njoka ya moto aziyang'ana pa njoka ya mkuwa azikhala ndi moyo. Tamvetserani, Yehova sadachotse njoka za moto koma adazisiya zidzalumabe. Ndiye adapereka solution ya njoka ya mkuwa imene imati aliyense akalumidwa ndi njoka ya moto amayang'ana pa njoka ya mkuwa. Izi zidatengera ana Israeli kumvetsetsa zimene Yehova wapereka. Ndipo akadakhala ena akanena kuti bwanji osangochotsa njoka ya motoyi, ndipo khumbokhumbo lawo linalero kuti angowachotsera njoka ya motoyi pasapezekenso yowaluma. Tamvetserani, ndimafuna ndilimbikitsane ndi wina wake, ndimafuna ndiphunzitsane ndi wina wake kunena kuti njoka ya mkuwa imayimira Khristu Yesu pa mtanda paja. Njoka ya mkuwa imene adayisema Moses imayimira Yesu Khristu ndi chifukwa adayipachika pa mtanda. Njoka zamoto zimene zimaluma ana a Israeli mchipululu muja ndiye machimo amene adachita, amaluma, amaononga, amapweteka. Adayesetsa kuti athane nawo okha machimo koma sizinatheke. Mvetserani, lero lino inu ndine tili mchipululu, tikulumidwa ndi njoka zamoto miyoyo yathu. Tayesetsa kuti tithane nazo patokha koma sizikutheka. Tikulumidwa ndi njoka zamoto m'mabanja mwathu. Tayesetsa kuti tithane nawo mavuto a m'mabanja mwathu patokha koma sizikutheka. Mvetserani, tsapano tikuyang'ana anu kwa Mose amene watitulutsa mchipululu, ndipo akunena kuti tiyang'ane pa njoka ya mkuwa imene ili pa mtanda paja. Tiye tiyang'ane pa njoka ya mkuwa imene ili mtanda wa Yesu. Mvetserani, mati ndikukumbutseni kuti njoka ya mkuwa imayimira Khristu Yesu. Njoka zamoto zimayimira zochimwa zathu zimene ifeyo zatichotsa pamaso pa Mulungu, zimene zikutibweretsera mavuto amene tayesetsa kuti tithane nawo, mavuto a muthupi mwathu, mavuto a m'magazi, mavuto a m'mitsemba, mavuto a mabanja, mavuto a zachuma. Zonsezi zikuyimira kuti ifeyo tinalumidwa ndi njoka ya moto. Kotero sitingathane nazo patokha koma tikuyenera tiyang'ane pa njoka ya mkuwa. Mvetserani, Yehova sadachotse njoka ya motoyo ayi, imalumabe anthu aja koma adayika populumukira. Ndimati ndikukumbutseni, Yehova sangamuononge lero lino Satana inu ndine tidakali ndi moyo ayi, inu ndine tidakali pa dziko lapansi pano ayi, inu ndine tisadatembenuke mtima ayi, koma wapereka solution kuti tikalumidwa naye iyeyo tili naye kopulumukira ndiye kwa Khristu wa Yesu. Ndimati ndikukumbutseni kuti tiyang'ane pa njoka ya mkuwa amene ali Khristu Yesu. Lero lino anthu ambiri alumidwa ndi njoka za moto, akuyesetsa kuti athane nazo njoka za moto zimene koma sizikutheka. Ambiri ali kutsikira kuli chete monga mmene ankatsikirira ana Israeli kuli chete ndi njoka ya moto, koma tsapano yabwera solution yabwino, yabwera chipulumutso ndiye njoka ya mkuwa. Ndimati ndikupemphereni kwina kulikonse kumene muli mu dzina la Khristu Yesu kuti yang'anani pa njoka ya mkuwa ndiye Khristu Yesu. Yang'anani pa mtanda wa Yesu ndiye njoka ya mkuwa. Mukayang'ana njoka za moto zimene zili nkutiluma tifa tisendera nazo kuli chete. Tikayang'ana pa njoka za moto zimene zili nkuzunza mabanja athu tisauka, tivomekeza mpaka natifowoka. Koma tikayang'ana pa njoka ya mkuwa, angakhale tilumidwe ndi njoka za moto tidzakhala opambana, pakuti mawu ake a Yehova samapita pachabe. Akunena kuti ngakhale talumidwa ndi njoka ya moto tiyang'ane pa njoka ya mkuwa. Inu ndi ndani kuti mukalumidwe pa njoka ya moto koma kungokhala chete? Tiye tiyang'aneni pa njoka ya mkuwa amene ali Khristu Yesu. Njoka za moto zikuyimira nyengo zathu zimene tayendamo. Njoka za moto zikuyimira machimo amene ife tachita amene ali nkutiluma nkumafa nawo. Tayesetsa kuti tithane nawo koma sizikutheka. Njoka ya mkuwa ikuyimira Khristu Yesu. Mvetserani,
ndimati ndikukumbutseni kwina kulikonse kumene muli evangelist Chikondi Faison kuti mu dzina la Khristu Yesu dalirani pa njoka ya mkuwa, yang'anani pa njoka ya mkuwa amene ali Khristu Yesu. Kwina kulikonse kumene muli ukamamva pemphero ili zindikira kunena kuti ukuyamba kudalira pa njoka ya mkuwa. Tate mu dzina la Khristu Yesu mwana wanu uyu amene samazindikira china chilichonse kuti njoka ya mkuwa inabweretsa moyo, lero lino atembenuke pa njoka ya mkuwa. Angakhala alipe mu nthenda zake zoyipazo, angakhala alipe mu mavuto ake osautsawo, angakhala alipe mu nyengo yosowa mabanja, angakhala alipe mu nyengo yosowa ntchito, koma akayang'ana pa njoka ya mkuwa imbweretsera china chilichonse kuphatikizanso moyo mu dzina la Khristu Yesu wa ku Nazareti. Amen.